Torture. Ethiopia, Ethiopia. Yeah, wa ya bo wiẹ, wa bi yẹn dẹ nẹ. As Uvbi Ẹdo talk show. Ẹdẹ nẹ na, ọna ẹdẹ ne a ya mu vbe program wẹ, iran ya mu so, at the end of the year, ne I ya gu okpia gie oguan, ne I ya ghi bude, ne iran ya fẹ okpia vbe okhuo nọ ghe social media. I na wẹ do lẹ na, ne I do ghi bude, ne ikpia ghi bude ne ikpo. Ẹ, obujuẹ. Hello. So, I na wẹ ne I do ghi ẹdẹ nẹ na, ya ghi bude ne ikpia, ya ghi bude ne okhuo. I na wẹ so rhunmwuda ọna, ẹdẹ nẹ na na, ọ na do re ẹdẹ esi, ẹdẹ ne ọ maa. So, ẹ na ho ne okpia ne ọ ghe mwẹ ne ọ gha re, okhuo ọ ghe mwẹ ne ọ gha re. Rhunmwuda ẹdẹ nẹ na is another neutral day, a day of peace. Ne a ya ghi bude ne okpia ghe ne okhuo. So based on that, I na wẹ ne okpia, okhuo na gha re. So as iran suẹn vbe ẹdẹ nẹ na. So good morning, good afternoon, good evening to everybody. Today is another lovely day, which I really want to advise both the male and the female and everybody on this platform, please. I really want to advise, I have a topic today. Please give me a second, please, to everybody. Second. So, good morning, Gibbs Cleopatra. Today na day, abeg, make una share am. I want make everybody share am. Ẹdẹ sẹ iran wẹ ne I ka wan kpasẹ iran wẹ ọ wẹ, a baby so ọkalegba ne ọ wegbe do gha la. A baby so ọkalegba ne ọ wegbe do gha la. Wa gha re, a baby so ọkalegba, because ya ka gu okpia gu okhuo guan vbe ẹdẹ nẹ na, because emwa ne a gu guan vbe ẹdẹ nẹ na. So, ọ wa kakabọ kpa mwẹ odi wẹ ẹdẹ nẹ na, ya ghi bude ne okpia, ghi bude ne okhuo. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo. A rre nẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ do guan kan emwi ne ọ kan ibude ne iran rhie ne okpia ghe ne okhuo. I na wẹ ne ima ya gha re, rhunmwuda wẹ iran wẹ ne ovbi ọbo a ya wu, erha fo vbe ua. Ẹdẹ nẹ na, as the end of the year, as the end, to my own perspective, as the last day of the year, ne imẹ ya wẹ program, as the last day which I want to present my show, I don't want to give advice to some certain group of people. If you don't know, this, I want people to share it. Please make una share am first. I want make una share am first before I begin talk on this my advice wey I wan give people. So it's good for you people to share it, because when una share am, now I go deal on the advice very, very well. Because my advice today, I go advise Bush Lion, I go advise Bridges Okpaka, I go advise Lovely Ikinoya, I go advise Ivie, I come say advise Monica Ambrose. This advice wey I wan give them today, make una share am. My advice wey I wan give all these people, na wetin go help them. E go give them joy, e go give them happiness if they stick to my advice. My people, ka si wọn ọkpa na nẹ, Iwan na ni ka sukun na, I ka ya kpọnmwẹ Osa. Rere bu mwẹ rre o, rere bu mwẹ rre ne u ghẹ gie agbọn nọ mwẹ Osa ni ga Osa ni gha. Rere bu mwẹ rre ne u ghẹ su mwẹ obeghian mwẹ. Rere bu mwẹ rre usẹ ne ọ sẹ ọmwa ye obeghian ọmwa o, te ọ gbe ọmwa o. Ne Osa rere bu mwẹ adin, ne ẹ gie usẹ sẹ mwẹ ye obeghian mwẹ. Usẹ ne ọ sẹ ọmwa ye obeghian ọmwa, te ọ gbe ọmwa. A gha wẹ ne iran ere, a do iran wọ. Ivbi Ẹdo, etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo. I want make una share am before I start this program, because I wan see crowd before I begin talk all wetin I wan talk to each people. This one, because I'm a purist today. As the end day wey I present show for the year, I want make una share am, because if una share am, all these people, dem go see am, dem no talk say dem no see am. But this advice, I want make e spread. So na make I dey say make una share am. It is good make una share am. I advise them. I advise single mother must marry. That one na very, very important thing. To the good single mother, to bless them. Yeah, please, I want you all to share my program. Keep sharing. I want to see you sharing. If I don't see people before I begin digest on the issue, on each people. But I'm going to take Bush Lion as the first, because dem say Okpia Odion. Based on Okpia Odion, I'll first give advice to Bush Lion. You understand? That one na very, very important thing. You first give advice Bush Lion. That na thing wey be say I first talk to Bush Lion. Make una share am, make e reach where Bush Lion dey. Make una, I want make people share am. This advice na sharp sharp. Today na very good and lovely day and a happy day. And I believe say wetin I wan talk to each of them today. Wetin I talk to Beatrice Okpaka, Lovely Ikioya, Ivie, Ivie Nivie, Lovely Ikioya, and Money Koko. Each everybody, I wan give them advice. No, see when papa pikin wan go husband house, you go give, papa go give them advice. Or when papa don dey old, you see am say he wan come call the children, he go come advise them. Now I wan advise them today. Papa go call everybody, go come advise them. He go tell you where you made mistake. Papa go still give you advice wey you follow that procedure, go help you, go carry you forward. So I go lead them. So first of all, my people, make una share, because this time na just 11 p.m., 11 a.m. At this 11 a.m., so I want to yarn. So una well done there. Oh yes, my message to Bush Lion. First of all, I want to deal on the issue of Bush Lion. First of all, Bush Lion. Ọse mwẹ ne okpia, ọtẹn mwẹ, Bush Lion, ko yọ, ibude iran ghe nuẹn, iran tie ẹbọ nọ ibude asọsẹn. Rhunmwuda wẹ u na tie egbe ruẹ ya re egbe ruẹ, a mu ua. Ẹo. Ọtẹn mwẹ ghẹ Bush Lion. Ibude iran ghe nuẹn ẹdẹ nẹ na, ọtẹn mwẹ Bush Lion. Sọn ibude iran ghe nuẹn ẹdẹ nẹ na, Bush Lion. Ibude na ni iran ghe nuẹn na ẹdẹ nẹ na. Asokpia, vbene u ye, ẹ gie kpa vbe odigbe ibude na, rhunmwuda wa lele ibude na, Bush Lion, rhunmwuda wẹ ọre egbe ruẹ, a mu, okay, ni a mu ua, a talakpo ua, a mu ua, ọ a talakpo ua. Bush Lion, kadekade ne iran solo ọkpọkpa. Vbene okpia wẹ khin, okpia ne okpia, ọ iran ru emwi, ọ ghi gbe ladian. ọ ye ibude, ọ gu edadọghẹ guan vbe uwu na ghi rẹn guan. Okpia ne ọ lẹ ye ikin uwa ẹre fi ugbe, ọre okpia, ọtẹn mwẹ. Ọnii u tie guan ọmwa uwa Lion Oduma. Lion iran gbe ẹlẹ iyeke uwa, ọ ghi egbe ladian. Ọ ghi egbe ladian sẹ Lion. Lion ghi egbe ladian bush lion. Ẹ ghi egbe lẹ, ọ ghi egbe, ọ ghi ladian. Ọ wẹ irẹn ne ọ ro atalakpa ne ọ fi. Ọ wẹ te iran ghi ọ, ọmwa ne ọ ghi ọ, rhunmwuda ẹi atalakpa, eyọ ya fi, Oduma, iran ya fi. Wẹ tie egbe ẹghẹ Oduma hin. Vbọzẹ wa iran guan u ladian okpia, okpia le ye iyeke okhuo fi ugbe, okpia ghi egbe ladian. Bush lion, la wowo, iran ye ibude na nu asẹ ọtẹn mwẹ. My friend, I tie ẹbọ nuẹn o. Ibude a ye ne ọ rhunmwuda ẹdẹ nẹ na ni ye ẹwu na. Ibude, ẹ i ye ne ẹvbo ya. Ne Ẹdo a ma, ne Usẹn a ma, ẹ i ye. Kade kade, bush lion. Ya ghi ibude ọkpa nuẹn. U na miẹn ighẹ aro eva na gui. U na miẹn ighẹ ọmwa ru emwi ne ọ ma gba, tie ọmwa ni, ọnrẹn ne ọ vbe iyuẹ, ọ gha tuẹn okhuo ne u solo ẹguẹnguẹn, tie ẹre ne u ghi bude nẹ, ọ do tu uwu ẹmwẹ u ghi bude nẹ. Vbe a ghi ọna, a na ghe ọtẹn mwẹ okpia ghe bush lion, ne ọ tie egbe ẹre ghi rẹn a mu ra, ọtẹn mwẹ gha mu ra. Ẹmwata gele nọ, u na kpẹn ye audio message wẹ ne I si ivie ne I viọ ẹre. U ke guan sẹ, but u ma ghi guan sẹ fo. Ẹmwẹ dan ta na vbe ẹmwẹ dan vbe ye ta. Ne ọ wẹ na mu ẹzọ fua, ẹmwẹ dan ta, emwi ne ọ ma gualọ na wẹ na mu ẹzọ fua. Ọnii vbe unu na wẹ gian mu ẹzọ fua. Mu ẹfẹ guẹ guan, emwi ne ọ ma ta vbọ nii, wẹ ne mu ẹzọ fua. But ke ọkpa ka ke ọsọn ọkpa ghi nọ ke kpa mwẹ ọdin kakabọ ghẹ. Amua, wẹ ya kpa mwẹ ọdin vbọ, Mister Amua. Ivie ne ivie, u ke kpe wẹ ni si ivie ẹre ni vbe ẹghẹ ni. Wa i tama ivie ne ivie. Uwu ivie ne ivie, ivie ne ivie, wa gu ba Mister Kuovie Ambassador ẹ. U ma ghi wọ ni evba ne u na ghi abe, u na ru emwi ọ. Bush lion, evba ni wẹ na ru emwi ọ. Ivie ne ivie ru emwi ne ọ ma gba. Ọfian idọn. Ọ tie ukpẹgi ọmọ, rhunmwuda ọghe ọmọ ẹ i gbe ovbi asọn. Ivie ne ivie nian, ọ fi unu, ọ na kpa Mister Kuọmọmọ, ovbi ẹre, wẹ na wan, wẹ ma ghi bude ne ivie ne ivie, u ma tama ivie ne ivie emwi ne u ru na, ọ ma ẹke. Vbene uwẹ i tama imẹ wẹ, Ambassador, ẹfẹ ba la ọ si ivie ne ivie, ẹ mẹ kue yọ. I na si a, I na wẹ, but wẹ ma ghi gu ẹre guan wẹ ivie ne ivie, emwi na ne u ru na, u na fi unu gie ovbi ọmwa ọkpa, emwi na ẹke a. Uwẹ, u gha kpẹ ladian na vbe miẹn uwẹ ivie ne ivie emwi oja ru. Ọghe ọmwa a rrie, ọghe ọmwa a tie. Wẹ ma ghi tie. Good morning, Osibọ Osadiọn, wẹ ivie ne ivie a, emwi ne u ru na, ọ ma gbe o. So, wẹ na nian, wẹ tie egbe uwẹ, vbene u tie egbe uwẹ ni Bush lion, u ma ghi bude nẹ. U na gha re dẹ ọmwa, u na rhie obọ ba ẹre ne ọmwa ya rhia. Ẹ o, Bush lion, emwi ne u ru ni ọ ma gba. Okhuo na diọn obọ tota yan, uwẹ a lu uwẹ, ọ ma gba ọtẹn mwẹ ghe Bush lion. Okhian vbe ghi ẹfẹ Bright nian, u ya kie YouTube wẹ nian, but wa ya mwẹ viọ card nian, u lu ẹre ye YouTube wẹ nian, u viọ ẹre nian, ẹfẹ Bright, you are making name. It's good. I vbe pray nuẹn ne ọ vbe move forward. Ne Ẹdo a ma ne Usẹ ma ya gualọ. Bush Lion, u khin ivie ne ivie, uwẹ ivie ne ivie, emwi ne u ru na ma kẹke. Ọse mwẹ hin, ọ si ọmwa, ọ tama ọmwa gha khian ọmwa, akọn ọmwa wia. E Bush Lion, u ma te ivie ne ivie ne u tama wẹ ivie ne ivie ghe ọtẹn mwẹ, uyinmwẹ tosi ne u yin ọ ma kẹke. Wa guan bọ sẹ guan vbe fi kpa misikan gu ọmọ, u ma tama rẹn, but wẹ iran ru, wẹ na fi ukpẹ gie imẹ, uwẹ ni ghi bude ni si ẹwẹ vbọ, ẹmwata na wẹ eva gui, ne ogie ra wẹ mu ọfurre yọ. So, ẹre na gele vbe ghi ẹmwẹ ne u ta. Ọ fi unu gie mwẹ, ọ fi unu gie ugie owa, ọ na fi unu gie ya, wa ma guan yọ. Bush Lion, la ọtẹn mwẹ, kevbe vbọ ne ghi a ru emwi okhuo. La ne u fi uyinmwẹ wẹ werriẹ, ẹ gie ikhuo a lo wẹ, ẹ gie okhuo tota ye umamwa ruẹ. U gha ru emwi iran na, ọ vbe te ikhuo tota ye umamwa ruẹ, ọ ma gba. U vbe te vbe learned, u vbe, you are intelligent person, but kene ọ ye na, ikhuo iran turn ẹre upside down, ne u rre ẹghẹ. Okhuo, iran rẹn wẹ, iran mu wẹ kpotọ. Eyi ikhuo ye, my brother, ne u lu ẹmwẹ obọ wẹ, a mu ua, ọnii, ọ na dẹn nuẹn, ne u khian rre vbọ kakabọ, emwi ne ọ gba, ọ ma ẹkẹn, ọ ẹkẹn ne u a mu ọfurre ye emwi, aro eva gu wa guọ na guan, u vbe guọ na guan. Vbene u vbe kpe ke set mẹ nẹ, Ambassador Efe Ibrahim, u vbe kpe gie ivie ne ivie, ivie ne ivie, emwi oya ru, emwi ne u ru ni, u ma kpẹ, u ma giẹgiẹ, iran na kpa misikan gu mwẹ. Wẹ wa na iran gu guan vbọ, wẹ wa na ighe gu guan, wa na ni wa gbẹn iran gu guan, because ọghe wa na iran gu guan vbọ, rhunmwuda wẹ wa na ọre emwa ni vbe fi ighi ya vbe gu guan. You understand? So emwi na ni iran ta, ẹ i vbe ni. So wa na emwa ni iran gu guan vbe uwẹ ẹre. Because emwa nọ ẹkẹ na gu guan ghi bude na, ẹ na ghi bude na ghi nuẹn. You understand? But nọ kẹ, nọ kan ghẹ emwa ni kpẹ, uwẹ ne ọ sẹ na tama wẹ na, Bush Lion, who is calling me? Wa gu mwẹ ka guan na, ọmwa ne ọ call mwẹ na. Hello, na. I ma guan, I ma pick any call. I da live program, gu mwẹ ka chu nẹ. I wa live program na. I wa live program, I ghe program, I wa live program. Okay, I finish, I finish. So, ọtẹn mwẹ gha mwẹ ua, ẹ na wẹ ne I ghi bude ni nuẹn, ne u la ọ. Avbe eva wa guọ na guan, u guọ na guan, ọ furre, eya ya miẹn adọlọ. Ẹ ne ọ gha deba obọ ọkpa, wẹ te uwa dọlọ ẹo, ọ ghi ya vbe ivberriọ. Vbe ọre egbe a mwẹ ua, ọ ghi ya vbe ọ ru vberriọ. Avbe eva na ru emwi kpọ. U gha tie ọna, u ghi ya biẹ nẹ, u gha tie ọna, u ghi ya sẹ nẹ, u gha miẹn eke ne iran eva na ghi ya be wẹ ọnọna ẹmwẹ ne u ta vbe emwa na ma ma, ẹmwẹ ọnọna ẹmwẹ ne u ta vbe emwa na ma ma, u tama iran eva, iran eva do mistake iran. But wẹ a gu ọkpa guan, wẹ deba nọkpa, emwi nọkpa ru, emwi ọ tosi, emwi ne ọ kin ru, automatically u fuck. U dẹghẹ ne a ghẹ a mu ua ru evba ne u na ghi abe, emwi ọ emwi a ghi, emwi ghi abe, a ghi abe u, ọ ru. Rhunmwuda emwi ne u ru vbe evba nini, ugbẹn gun ne ọ vbe gu ẹguan wẹ ọtẹn mwẹ ivie ne ivie, u ghi abe, ẹ i fi unu gie ọmọ. Ẹo, u fi unu gie okpia ne ọ na vbe fi unu gie ọmọ. My brother, evba ne u ma na ru emwi okpia, u na do ru emwi okhuo vbe uwu ẹbu vbe evba ni. My brother, kie rre vbọ, Bush Lion, ẹ na wẹ ne I ghi ibude ni, ne I ghi nuẹn, ne u gha wa dọlọ, rhunmwuda a mu ukpo rẹn na, ukpo a gba na, sẹ vbene ukpọn na, emwi ya vbe, ma ya vbe rre agbọn, a ke la ukpo ọgbọn, ne a miẹn ighẹ u fi werriẹ, u ke la 2019, ne u gie ukpo ghi a mwẹ, ne u ye ọghọ unu. Ọnii na ke nuẹn Bush Lion, ne u la wowo, ọtẹn mwẹ ne okpia, ibude, ẹ do ghi nuẹn, ọ siẹn na wẹ I tie ẹbọ, a dọlọ, a gualọ, ọ wẹ ibizu gbẹzọ ne iran mwẹ ọse, Ghi emwi ye, ibizu gbẹzọ ya mwẹ ọse o, iran mwẹ iran ọmwa. Abizu gbẹzọ na mwẹ ọse, ẹ na mwẹ iran ọmwa nọ. Ibizu gbẹzọ ma miẹn iwu ma emwi ne u ru, uwẹ emwi ne u ru, ne u a mwẹ iran ọmwa, ne u a mwẹ ọse. Ọ si a na bizu gbẹzọ, na mwẹ ọse, na mwẹ iran ọmwa. A na mu ẹzọ fua. Ẹ te ne ọ mu ẹzọ fua, ẹ te mwẹ emwi ne ọ ru. Ọ te mwẹ, but wẹ rẹn bizu gbẹzọ, ọre nọ, ọre nọ. Eo, Beatrice Ọkpaika, I ke gu uwẹ guan, eo, ya gu uwẹ guan, iye ne iye. Yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo. Ivbi ogbe ghi we Fanta, yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo, eh? Ivbi ogbe ghi we Fanta, yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo. Ivbi ogbe ghi we Coke o, yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo, eh? Ivbi ogbe ghi we Coke o, yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo, kpẹkpẹkun kpẹ, ivbi ogbe ghi we Fanta, e yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo. Ivbi ogbe ghi we Coke o, yogho, yogho, yo, e yogho, yogho, yo. Eh? Eh. Iwinna, I ka suẹn ne Beatrice Ọkpaika. I gha wẹ ivbi ogbe wẹn ko iran wẹ fa, iran wẹn, iran wẹn biẹ, iran wẹn ayọn ne ọ wegbe iran ya gọlọ iran ghọghọ iran. Baby so kaligba ne ọ wegbe do gha la, baby so kaligba ne ọ wegbe do. Beatrice, rhunmwuda wẹ na si iwinna. Egbegbi so kaligba ne ọ wegbe do gha la, baby so kaligba ne ọ wegbe do gha la, baby so kaligba ne ọ wegbe do gha la, baby so kaligba ne ọ wegbe do gha la, baby so kaligba ne ọ wegbe do gha la. Ẹvbo na na miẹn ikpia o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn okpia o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn okpia o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn okpia o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn ighele, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama o, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama, ẹdẹ hẹn, ẹvbo na na miẹn igbama o, ẹdẹ hẹn. Beatrice Ọkpaika, ọtẹn mwẹ ne okhuo, okpokpo ni ye. Ọtẹn mwẹ ne okhuo, okpokpo ni ye, Beatrice Ọkpaika. Ya gu wẹ guan, iye ọmọ khin. Iye ọmọ. Ẹ iran ghọghọ ne ovbi irẹn de ye rẹn. Iye ọmọ, ọ ye ikoku, ọ ye ọza, ọ ya gbe ọmọ. Vbe iye ọmọ ya gu ghi ọza ya gbe ọmọ, ọ ma ne emwi vbe ọmọ ni, ọ ma ne ọmọ ni de vbe obọ irẹn. Ọ ye iku gbagba ne ọmọ, ne ọmọ ni khin ukpọmwa. Beatrice Ọkpaika. Avbe okhuo owa, ena ghi ye na, ikhuo ne bun iran ma ghi re owa, ikhuo ne bun na iran ọghe ẹvbo. Ọtẹn mwẹ Beatrice Ọkpaika. Utan vbe ẹdẹ ọre uwẹ eva la wẹ ọdọ, ya ye ibude nuẹn. Beatrice Ọkpaika ghe ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ẹghẹ ne ivie ni khin, wẹ gu wọ iye uyo, u ma, ivie na fi owẹ ye ua. Wa tama ẹn, u na gha kpe obọ yọ ẹre, u na gha ghọghọ yọ ẹre, u ma ghi bu utin ne ẹvbo emwi ne ọ ru ni ọma, ne u mu ofirre ye owa, si iye ne okhuo. Ne u ghi bude nẹ as iye, Iye ọmọ a miẹn ọmọ iran dee, ọ vbe irẹn ru emwi ne ọ ma gba vbe owa ọdọ, iye esi ọ tie ovbi ẹre ọ ghi bude nẹ, ọ wẹ ovbi mwẹ ne okhuo. Ọmọ a ghi ogho ẹmwẹ, a i wẹ ne ọ ghe rre. Ọ ma ọmọ ni, ilele na lele, ọ wẹ owa ọdọ osiẹn na vbe mwẹ la, ẹ fi owẹ ye ua. Ẹ wẹ emwi ne ọ ma gba, ẹ kpa misikan ke ọdafẹn wẹ, u ma na ho na kpa misikan ke gha vbe iyuẹ vbe owa. Wẹ ne iye, uwu uwẹ iye, uwu uwẹ isiẹn, mama, mama. Okhuo na ru emwi ne ọ ma gba, emwi ne ọ ma gba, emwi ne ọ ma gba, u na gha ye yọ ẹre, u ma ghi bude nẹ. Ọmọ ni ghẹ ivie ne ivie ya kẹkẹ sẹ emwi na na. Vbene ọ ghi wẹ si iye, a si iye ne iye, a gha gie wẹ gie avbe bitches, ọ ma ọmọ na emwi ne ọ ma. Ọ gele coach ivie ne ivie, uyinmwẹ tosi ne ivie ne ivie ka yin ẹre ghi yẹn, a wu ma ẹre ẹse. Ọ ke kpa mwẹ odin kakabọ, wẹ ne ọ wu wẹ iye ọmọ ne ọ ma ya zẹ iye. Ọmọ na wẹ dan ne ọ zẹ, u ma ghẹ owẹ ne ọ zẹ ni, a vbe ya gigi ne uwẹ rae. De uwẹ ma rẹn nuẹn. Ọmọ uwa ru emwi ẹvbo vbene uyinmwẹ iye ọ wa vbe mu ni. Wẹ ma ghẹ uyinmwẹ tosi ne ọmọ na yin na, wẹ iran ya gi na. Avbe iye bitches ọkpa ka ta vbe iye. Ẹyọn spokesman iran yọn guan ne iye ne ọ jẹn. That means, ọ ghi wẹ iran wẹ ọ vbe kẹkẹ. Ẹbọ tie nuẹn o, ibude rhie nuẹn, my beautiful sister. Avbe ọ wẹ ọ vbe kẹkẹ, as iye ọmọ, ne ọ ma tun ubude ne ọmọ, ne ọmọ na ru uyinmwẹ tosi, ọmọ ghe owa ọdọ, ọ gbala moghẹ. And wẹ vbe deba, u na vbe deba vbe a sọn vbe ọghe ọkiẹkiẹ. Wẹ ọkiẹkiẹ ghi ọ igho. Iye ne uwẹ ru ni iye ọghe aro wẹ u vbe ghi ọnii vbe yọ. Ẹ tu dọlọ, my beautiful woman. U ya ghi ya vberriọ. U na tuẹn egbe iye ne okpokpo. Ivie ne ivie, la ruẹn ita ladian social media wẹ, ovbi mwẹ, iya wẹ, ẹ uyinmwẹ ne u na ma ẹkẹ ọtẹn mwẹ, u ghi bude, u ghi nẹ. U gha ghi bude ni nẹ, ọ gha zẹ owẹ esin, avbe bitches na gele ru emwi iye lele ivie ne ivie, ọ fi ivie werriẹ, ọmọ na i mwẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ ne ọ tẹn le nọ mwẹ, o, uyinmwẹ ọmọ na i wa gba, ẹ ghi uyinmwẹ tosi. Ọtẹn mwẹ ne okhuo, ne u la ọ, iye ọmọ hin, ovbi uwẹ ne okhuo, ọmọ ne uwẹ biẹ, a wa re na do siẹn wẹ ghe ovbi uwẹ ya gbala moghẹ, ọ ya fi owẹ yọ vbe uwẹ, a ẹwẹ ne iye ọmọ rẹn. Wẹ gha kpe obọ yọ a deba, u gha ta okpia ne ọ fi owẹ yọ, ne ọ ghi ẹghẹ ne ọ ghi igho ni giẹ. Wẹ gha wẹ da ovbi uwẹ a, bitches. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do, ẹvbo mwẹ. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre o, ne a ya bọ yẹn nẹ do, ya ẹvbo mwẹ. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre o, ne a ya bọ yẹn nẹ do, Ẹdo mwẹ. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre o, ẹvbo mwẹ, ne a ya bọ yẹn nẹ do. Bitches ọkpaika na wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre o, bitch ọkpaika ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ya wẹ egbe rre o, ne a ya bọ yẹn nẹ do, ivbi ẹvbo mwẹ, ya wẹ egbe rre ne a ya bọ yẹn nẹ do. Bitches ọkpaika. Ọnọna, a ya bọ yẹn nẹ do. Ọmọ ne uwẹ biẹ, uwẹ biẹ ladian. U na biẹ ọmọ, ọ rre owa ọdọ, ọ ru uyinmwẹ ne ọ ma gba, vbe uwa ru ẹe. U gha kpe obọ yọ ẹre ladian, ovbi mwẹ, okpia ni ne uwa mu na, vbene ọ ghi gho wẹ gha biẹ, uwa gbe ovbi uwẹ ne eva rẹn, ne ghẹ kan ladian, okpia ni ghi rẹn igho. Ọnii emwi ne ọ khẹke ne u ru, as iye ọmọ, u ye ibude ne ọmọ na, u dọlọ yi. Rhunmwuda agbọn ya ghẹ gina wẹ nẹ. Ọmọ na gha ma ọre obọ wẹ, ọ ma ma ẹvbo vbe ta wẹ vbe rre obọ wẹ. Rhunmwuda wẹ ọ tie wẹ iye. Ọ tie wẹ iye. Well, I have anything. My mommy, my mommy, my mommy. Ẹ o, Beatrice Ọkpaika, ne u la wowo, ne u fian mwẹ ni werriẹ. Ọ na vbe sẹ ọkpa ne u vbe kpe, ne u vbe ta nodẹ. Uwẹ, mẹ na diẹn ba Murphy Face gang up, a gbe ivie ne ivie. Mẹ ma kẹn mẹ na gang up. Wẹ ma te ivie ne ivie, a si jọmọ ivie ne ivie, wa gu kpa misi ka suẹn eni ovbi ọmwa ne ọmọ ne ọ biẹ. Ivbi Ẹdo, wa miẹn ẹmwata a ta. Mẹ na ba sẹ do gha guan nẹ, wa ya mu ohu. But ọmwa ni gha ta ẹmwẹ ne ọ ma gba, wa ma ghi bude yọ nẹ, tama wẹ ivie ne ivie ovbi mwẹ hin, wa gu fi unu gie ovbi ọmwa. A na fi unu gie ovbi wẹ, wẹ a ghọghọ a. U ma tama ẹe Beatrice o, but u na mu ọre mwẹ, u na wẹ ota mẹ fẹ i do ba Murphy Face. Vbe a i gu deba Murphy Face, I deba Murphy Face a ru emwi. Vbe a ya deba ẹre, ọmwa ọkpa misi kan ọkpọnmwẹ igue ma zẹ, ọ i fi ukpẹ gie ọmọ, I na gua ma ẹvbo ne ọ se clear. Ne ghẹ gu mwẹ fi ẹmwẹ werriẹ. Rhunmwuda I gha fi ẹre werriẹ, ọ gha rẹn emwi ne ọ wegbe. I ma ni ru emwi ne ọ wegbe, ẹ na ghi bude ni ladian. But a u ma tama ẹre ivie ne ivie ne u kpẹ ladian, vbene u ghi ọmwẹ kpe ladian, ne u kpẹ ladian, ivie ne ivie, uyinmwẹ to sẹ uyinmwẹ o. U ma ru ẹdẹ Beatrice Ọkpaika. U ma ladian vbe social media ne u tama ivie ne ivie, uyinmwẹ to sẹ uyinmwẹ, ivie kevbe vbọ, ne ima ni ivbi agbọn ne ima dẹghẹ ghe u gele gu ẹguan uyinmwẹ, uyinmwẹ ne ọ ru kẹkẹ ọ gbe iwẹn. U ma ru ẹdẹ vbe social media Beatrice Ọkpaika. Gha emwa gha gu ẹguan vbe iran ru emwi ne ọ kẹkẹ, wẹ do deba ẹre. Ẹo, ọ ghi aro, ẹ ni hin. A wẹ emwi vberriọ. Ọ ma vberriọ. E Beatrice, ẹ na tama wẹ. Okay. Ne u lahọ. Beatrice Ọkpaika, wẹ emwi ye ne u dọlọ ọmọ ni ye, ibude ẹ i ya rre. Ọ ghẹ zọ, ibude do rhie ne uwa ya vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ ghẹ zọ, ne u kere vbọ, rhunmwuda wẹ, ọ ghi aro, ọ sunu wu. Ne u lahọ, ne u deba, ne u koko ọmọ ni se. Okay, Beatrice Ọkpaika, ọnii na de ne uwẹ, ibude ẹ i ye nuẹn. Ẹhẹn. Beatrice Ọkpaika, ibude i ghe ma tie ẹbọ nuẹn o, ibude ya rre, wa vbe ghẹ ẹre, dọ sọn ne uwa, but irẹn ghi ibude ye ne dadọghẹ, wa i gie sọn ne uwa gbe rhunmwuda ọna, ibude ya rre ne dadọghẹ. Ẹhẹn, ne ọ ke ne, ne ọ vbe ke ne Lovely, Lovely, I khian oya, I ke su wan, I ke guọnọ igua ya si wan kpa nẹ. Orhiọn Ọba tọ gha su uwu rikikirike, Orhiọn Ọba tọ gha su uwu rike, Orhiọn Ọba tọ gha su uwu rikikirike, Orhiọn Ọba tọ gha su uwu riki, Orhiọn Ọba su uwu rikikirike, Orhiọn Ọba tọ gha su uwu. Iwan na, a wẹ tu ikpikpi, Orhiọn Ọba tọ gha su uwu. Orhiọn Ọba tọ gha su uwu, tu ikpikpi, Orhiọn Ọba su uwu. Vbe a gu tẹn vbe a gu sun wan ni, vbe Orhiọn Ọba tọ gha su uwu. Ọ na tuẹn Lubighe, Azẹn Lubighe, Ọso Lubighe, Ọghiaro Lubighe, Ọmọbabe Lubighe, Oso Lubighe, Azẹn Lubighe, Ọghiaro. Vbe a gu si wan ni ne Lovely Ikioya, Lovely Ikioya ne ọ tie egbe ẹre, comfortable single mother, my sister. Ibude a rhie nuẹn, u ma comfortable, nẹ that will be comfortable with single mother. So, e Lovely Ikioya, ọ wẹ ibude ya rhie nuẹn, ẹbọ, ibude ẹ i ya rre, a i tie ẹbọ ne ọmwa. Wẹ odiẹ ọre ibude na, ma sọn vbe ghe ọ vbe sọn ne ima eso, eso rẹn vbe ibude nọ. Ẹ ma khian ne ọ wu wẹ comfortable single mother. Mẹ ma miẹn eke ne okhuo ne ọ mwẹ ọdọ na comfortable. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọ ma de comfortable. Vbe a gu ta ẹmwẹ ni wẹ, orhiọn ọba tọ gha sẹ uwu rikikiriki, orhiọn ọba tọ gha sẹ uwu rikikiriki, orhiọn ọba tọ gha sẹ uwu. Vbe a ghi si wan ni, wa nọ ya mwẹ si wan ni a? Esi wan ni, rhunmwuda Lovely ẹ i khian oya. Rhunmwuda wẹ, ọ ma ẹke ne a ghi aro. Lovely ẹ i khian oya. Vbe a gu ta ẹmwẹ ni ma wẹ, ẹmwẹ ne I tama wẹ na, emwi ne ọ gha ma wẹ nọ, ude ne iran ghe nuẹn na, ọ re ude ne a ya rhia, ude ne a ya dọlọ nọ, ọ sẹ na wẹ ne I tama wẹ, ẹ i re emwi ne uwa ru, emwi ne ọ fi wẹ agbọn ghi, emwi ne ọ fi wẹ wẹ ya tama wẹ. Because Lovely ẹ i khian oya, u tie egbe comfortable single mother, u na ya rhie ima ni bun vbe aro ẹvbo ebo, u na gi ima do aghọghọ iran na ru lọdọ fua, iran na wẹ iran ye egbe iran rẹn single mother. Ẹ i re emwi ne ọ gba. Rhunmwuda ọ ghi aro nii, emwi ne ọ ma gba, emwi ne ọ kẹkẹ ne a i ghẹ ma, wa rẹn gu ma mwa ẹre, emwi uyinmwẹ a dan nii. Lovely, uwu wẹ comfortable single mother, my dear. Ne uwẹ vbe social media ni, emwi ne ọ ma ni hia. Ọvbokhan ne ghe ne ọ sẹ esan ọmwa, ọvbokhan ni, rẹn gha zẹ nọ, rẹn gha ghi ya ẹvbo nọ. Ọvbokhan ma na ghe ọmwa ne ọ sẹ ẹyẹn, ọvbokhan na, ọ sẹ ẹmwẹ ni ghi uyi nẹ, wa miẹn ọmwa ni, wa lẹ ne ọmwa ni, rẹn ghe ọmwa ni ọ ghi ya ẹvbo nọ. Rhunmwuda ẹ i ghe ọmwa sẹ ọmwa. Lovely ẹ i khian oya, iwe ne uwa ghe ọmwa sẹ ọmwa. Ne u ghi a kpa misikan ku ẹvbo ya, ne u ghi a ta wẹ ne uwa re single mother. Ẹo, emwi uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ nii. Ọ ẹke ne okhuo a gu owẹ ọdọ. Uyinmwẹ ni ne u ru ni, ekpo ni bun na do a kpa misikan ku ọdafẹn iran do a lẹ ye owẹ ọdọ rre na. Rhunmwuda ọnii Lovely, ne u la ọtẹn mwẹ, ne u gualọ ọdọ, gualọ ọdọ, gualọ okpia ne ọ rhie wẹ ye owa, ne u a mwẹ oyi ne egbe uẹ, ne u a mwẹ oyi ne u ya gu ivbi wẹ, ne u ya gu emọ ne u biẹ, ne u ya gu ẹgbẹ wẹ. Rhunmwuda wẹ okhuo ne mwẹ ọdọ, ikpia ya ru ẹe wa, ibiẹka ikpia ya ru ẹe wa, ibiẹka ikpia a ya lele out of bounds. Ẹgi ikpia do ya ya wẹ ru ẹe wa. Okay, ọ ẹke ne u change, ne u fi uyinmwẹ wẹ werriẹ Lovely ẹ i khian oya. Uyinmwẹ ne ọ gbe iwẹn ni ne u lo ni, ne ọ wa kẹkẹn, ne uwa ta wẹ ne uwa re single mother, wẹ is it a crime? A crime nọ mẹ, ẹ i re emwi ne ọ gba. U na wa re single mother, wa gu ye rhie ukpokpo, wa u ye rhie kia ne ukpokpo ye egbe wẹ. Ne u la ọ, ne u fi uyinmwẹ wẹ werriẹ Lovely ẹ i khian oya. Rhunmwuda wẹ deba emwa ni rhie viẹ wa ne ọ ghi viẹ ye owa ọdọ rre. Lovely ẹ i khian oya. U deba emwa ne ọ ghi viẹ ni viẹ ye owa ọdọ rre. Rhunmwuda wa kẹkẹ ye emwi ne ọ deba ni. Ne a na miẹn ighẹ ọ na do deba group ni. Kokobiri Evangelization Association Club of Single Mother of Africa based in Europe. Wa ya si ẹn ivbi na do deba group uwa ni. That Kokobiri Association Evangelization. Ẹo, ọ ma ẹke. Lovely ẹ i khian oya. Iyọmọ in. U mwẹ ọmọ okhuo ne ọ wan nẹ. Ọ mwẹ ọmọ ne okhuo. Fi uyinmwẹ wẹ werriẹ, ne u rẹn okpokhuo ni ye, ne a ya yin o. Ẹn wa kpa misikan, gu ikpia ya, u ye ghe emwi ọkpa, Okpia, okpia a ru uhunmwu okhuo, ọnii ọ de yan wẹ, Osanobua ma wẹ ne okhuo a ru uhunmwu okpia vbe a ru emwi ọdọ mwẹ. Osa iran i wẹ okpia a ru uhunmwu okhuo. Vbe okpia gu ru uhunmwu okhuo, ọnii I de yan wẹ, I de yan wẹ, mẹ ọdiọn vbe emwi hia, ọ Osa ya ruẹ. Ọ sẹ okpia okhuo a ru emwi ọdọ mwẹ, ne okpia na lovbiẹ yọ ẹwẹ ni, ọ ya tama okhuo ni, I sẹ ruẹ vbe agbọn sẹ ruẹ vbe ẹrinmwi. Mẹ ọdiọn, ọ sẹ okpia na ru uhunmwu okhuo wa diọn yan rẹn, eyo Osa ya ruẹ, ọnii I sẹ ruẹ nẹ, I sẹ ruẹ nẹ, mẹ ọdiọn vbe agbọn vbe ọdiọn mwẹ, u wa gbun kotọ mẹ, ẹ i na ru uhunmwu ruẹ ni. Ọ sẹ ọ na miẹn okpia a ru emwi ọdọ mwẹ ne okhuo, ọ ru uhunmwu, ọ ya tama okhuo ni, I sẹ ruẹ vbe asọn sẹ ruẹ vbe avan. Ọ na de ye uwẹ lovbiẹ yan, ọ de ye ẹwẹ ni, ọ na wẹ, u wa ghi uyi ne okpia. U gualọ okpia ne ọ ma na kie ne uwẹ gbin na. U understand? U wa mwẹ okhuo, okpia, u wa mwẹ ọdọ na suẹn ne uwẹ gbin na, Lovely. Ẹ bọ ẹ tie nuẹn, ibude, ẹ i rhie nuẹn. Ibude, I ma rre do tie ẹbọ ne anybody vbe na, I do rhie ibude ne da dọghẹ. Because ẹ na last show mwẹ for the year. Nẹ na na last show for the year ni, ẹ na wẹ ne I rhie ibude ne uwa eso vbọ. Wa eso na, I vbe tie uwa aghomwẹ, ẹ na rhie ibude ne uwa. Wa vbe ghẹ Lovely ike, wa miẹn ikhuo ne I ma tie yọ ne I ma rhie ibude na. Ikhuo ne I ma ghi tie vbe uwu emwa ghi ibude na vbe uwu ẹre, uwẹ ghe te ni kẹkẹ. Emwa ne a ma ghi ibude na, uwẹ ghe ta ẹyan ne iran ya de ye ivun. Ibude ne I rhie ne uwa rhunmwuda, I ma rẹn ne uwa wu. U gha miẹn ikhuo ne I ma suẹn ne irẹn ma ghi ibude na vbe program mwẹ na. Ikhuo ni, ne I fi unu gun ne I ma gbe ne iran ye emwa, uwẹ ghe I wẹ ne iran ya de ye idin. Ẹ ma na ghi ibude ne iran rhunmwuda iran ghi a be ni ka ro nẹ. U gha ghe ni, I ma suẹn ne iran yọ rhunmwuda iran ghi a be ni ka ẹre. Uwu ghe, a ghẹ wẹ ne ọ ghe ọma ma re, u gha ghẹ ẹre. Ọ yi ikpia ne ghele a ya wu, a bu odegbe ivie. Eni ne I ma suẹn ne iran yọ, I ma yo ni ghi ibude ne iran. Rhunmwuda ẹdẹ ne iran tobọ iran ya yo egbe iran sunu wu. Ọ sẹ ma ye ibude ne iran. Eni nian, iran tobọ iran, iran because iran lu bighi. Rhunmwuda wa ghi ibude ne ọ ma ghi ibude, ọ ma ghi, u siẹn a ghi guẹ guan. Ọ sẹ mẹ ghi tie uwa ghi mẹ na Lovely, ẹ na ghi ibude nuẹn. Ne u mẹ ke na kie rre emwi dan nu ru. You understand? You understand? Ẹ na ka ghi ibude nuẹn nian. Ne u la Lovely. Ne u kie rre. Uyinmwẹ Tosin, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, uyinmwẹ ne ọ gbe iwẹn ni ne u mwẹ Lovely. Ne u la, ne u ghi okpia la owa, ne okpia gu wẹ rrọọ, ne u ghi a tuẹn gbe comfortable single mother. Ẹo, ọ ma gba. Okay, my beautiful sister Lovely. Ibude na, ẹ i rhie nuẹn, ne u gualọ okpia ne ọ gu wẹ rrọọ. Okpia ne uwa ya yo, ne uwa khian wẹ, yes, Lovely was once so, so and so. Wẹ ma miẹn okhuo na ghi yo ghe Golden, Mary Gold. E Mary Gold mwẹ ọdọ nẹ nian. E Mary Gold nian, ọ gha guan ọmọ okpia. Ọ i egbe irresponsible woman nẹ. Automatically, Mary Gold is now a responsible woman with dignity. Uyinmwẹ ma, okpia with four kids, okpia young boy na ye ghi ye owa. Egbe ọnii ma ọnọ ye nuẹn mẹ, Lovely Ikioya. Ne u fi uyinmwẹ ne ọ gbe iwẹn werriẹ ne u la vbe owa ọtẹn mwẹ ne ukpo. Rhunmwuda I bu uwa ya dee vbene a ghe ọmọ ne imẹ biẹ. Rhunmwuda erha ivbe ina, ẹ na vbe ghi ibude nuẹn. U yo okpia esin ne ọ gha gu wẹ rrọọ. Rhunmwuda okpia a gu wẹ rrọọ nẹ, okpia ne ọ ma, u vbe do a ru tata toto vbe social media. Okay, ọnii na dee ne uwẹ, Lovely Ikioya, ne ọ tie egbe ẹre comfortable single mother. Ne u la, ne u fi uyinmwẹ ni werriẹ, is very, very bad. Okay? Yes, ne ọ de ni ivie ni ivie. Ivie ne ivie, ọmọ ibude, vbe ọ ya te eni ẹnrẹn ni hẹ? Ivie ne ivie, eso wẹ imọ itin iran eni ẹnrẹn. Ẹ o, ọmọ eni ne ọmwa na sue eni ẹnrẹn, ọ kẹkẹ sue eni vbe ẹdọ. Ivie ne ivie. Ne ọ ghi viẹ ghe ovan, eo, Joy, ukhuẹn ne Joy, ukhuẹn ne ivie, ukhuẹn ne emọ itin wẹ ọkpa, ivie ne ivie. Wẹ iran gu guan ẹdẹ nẹ na, ivie ne ivie, I ra siẹn wẹ ne I ghi bude na nuẹn, rhunmwuda wẹ Ẹdo ne ọ ba yẹn ne ima ya ke rre. Okhuo ọ biẹ ivie, okhuo ọ biẹ ekan, okhuo ọ biẹlẹ ima ma ya ni gha agbọn na o. Ọna wẹ, okhuo ọ biẹ ivie, okhuo ọ biẹ ekan, okhuo ọ biẹlẹ ima ma ya ni rre agbọn na o. Ọna wẹ, ivie ne ivie. Eo. Ivie ne ivie. Ivie ne ivie. Ivie ne ivie. Ibude ne iran ye nuẹn na, rhie ye oghian wẹ. Uwẹ ghọghọ vbene uwẹ ye na. Ivie. Kẹmwikẹmwi ya ne u ru ne u talọ, I ghe wẹ, I ya lekpe wẹ, because irẹn ghẹ a ro wẹ ya wẹ, I ya lekpe wẹ, I ya lekpe wẹ, I ya lekpe wẹ. Wẹ sẹ ne a lekpe wẹ ivie ne ivie, vbe irẹn ghẹ u ma de normal, emwi ya ne u ru a ro wẹ ya wẹ. Because a rẹn gha ya kpe itan vbe owẹ do wẹ, ọ ba wẹ ne a gbe iran ọdayọn, but ọ mwẹ a mwẹ mwẹ wẹ emwi, u mwẹ mwẹ wẹ emwi. Imẹ kun wẹ ba ọdayọn. Vbe a gu ka wẹ ba ọdayọn ivie ne ivie. Ọmwa ne spirit nọ mwẹ spiritual problem. Uvbi uwa vbe ka ye ọdayọn, wọn ọdayọn, wẹ rẹn ghe, ọ wẹ emwi ne irẹn ru ma, emwi ne ọ ru ma, emwi ne ọ ru ma ma, emwi ne ọ ru ma gba nẹ. Ọ ru wẹ ina. Emwi ne uwẹ ru, wẹ a ghẹ wẹ ọ ma. Emwi ne uwẹ ru ni ọ ma ẹdẹ gba, ẹdẹ ma. I na ya lekpe wẹ. Ẹ i na wẹ ne I ye ibude nuẹn, ivie ne ivie. Wẹ na mwẹ ọmọ okhuo, ọmọ okhuo ne uwẹ ye uwu ẹmwẹ ibiẹ. Ọ na ọdafẹn na do tie uwẹ ne iye ọmọ. Ọ wẹ ọmọ ne okhuo ne uwẹ biẹ ni, ọmọ ne uwẹ rhie ne irẹn, ọ ya fi owẹ ye owa, ọ ya mu okpia vbe, ọ ya lẹ vbiẹ ye otọ, vbe uwa tama ẹn ivie. Ivie, uwa tama ẹn. Ukpobọ ye ovbi wẹ ne okhuo ni re. Ovbi mwẹ wẹ sẹ. Ọmọ okpia ne uwẹ, ọmọ ikpia ra ru mwẹ. Ọmọ ne u biẹlẹ, iran do khian ukpọmwa ne gẹdẹgẹdẹ. Iran do ghi okhuo ye owa. Ya wẹ egbe rre, ne a ya bọ yẹn nẹ do. Ovbi wẹ ne okpia ya wan ne ọ do ghi okhuo, ọ do siẹn wẹ iye, okhuo ne I ye ye owa wa ghẹ yan mwẹ. Ivie ne ivie, wa gu ẹre tama ovbi wẹ ni wẹ, wa, okhuo a gu ẹre ya ye obọ sunu, wa ya kpe okhuo ni ye owa ni rre. Ewe gu wẹ wẹ, rhunmwuda wẹ, wẹ ka yin uyinmwẹ tosin ne ọ kẹkẹ ni. Ovbi wẹ gha ru, irẹn wẹ, wẹ ya gu ẹkpo ovbi wẹ guan, wẹ u do ru vbian na, he, emọ ba rre do. Uyinmwẹ tosin na ka wẹ, vbe a ya gu okhuo na guan. U gha sẹ ọre u ya gu ọmọ okpia ni, ọmọ okhuo ni guan. Wẹ ni ma wẹ ivie wẹ ma ka wẹ dada kun wẹ. Wẹ ka wẹ nian. Evba kọ arọ, evba kọ arọ. A gha fi ugbe ye odukhunmwu, otọ vbe ọ de yi. A gha fi ugbe ye odukhunmwu, vbe ọ de yi. Wa fi ugbe ye iso, otọ ne ọ de yi. A gha biẹ, ẹdẹ ne a ya wẹ ne ọ dọ, ẹdẹ ne a ya wẹ na, A wẹ vbe ghi ru vbe dia o, ugie ọmọ ma do vbe ra o, vbe ghi ru vbe dia, ugie ọmọ ma do vbe ra o, vbe ghi ru vbe dia o, ugie ọmọ ma do vbe ra o, vbe ghi ru vbe dia o, ugie ọmọ ma do vbe ra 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 o, vbe ghi ru vbe dia o, ugie ọmọ ma do vbe ra o, vbe ghi ru vbe dia o, ugie ọmọ ma do vbe ra o. Ọmọ, a ghi ọmọ yo a gha ghọghọ vbe ugie ọmọ a ma do vbe ra. A ghi uwẹ u na ghe owa okpia u na biẹ. Oghọghọ ọmọ na ghọghọ ọmọ a ghi owa ọdọ. Ọmọ suẹn owa ọdọ, ọ ya gbala mu oghẹ. Ọ ye osian gie erha vbe iye vbe owa. Ọmọ ma erha ọ iye. Ivie dan ọse, ọmọ ma erha ọ ghi iye. Like what? Like father, like son. Like mother, like daughter. Ẹwẹ, dunmwu ọmọ okhuo na wa, ya wo okhuo na. Vbene iye wa fieghe, o fieghe, eyọ vbe ẹ fieghe. Ivie, ibude ne iran rhie nuẹn na, gie a ghọ wẹ orhiọn, ne u ya ru emwi se, ne u fi owẹ werriẹ. U fi owẹ ye owa nẹ. Okpia ma mu igho yọ, ọ ma miẹn igho ọdafẹn wẹ. Wa vbe okpia gba rre owa kpa, u biẹlẹ nẹ. Ọ wa nọ, ẹ te avbe ọ ma mu igho yọ vbe ọhun. Ẹ o, ẹkpo ni bun ya fi owẹ ye owa vbe ẹvbo ebo. Eghi ma vbe iye ima rre owa ẹghẹ ni, a i mu igho ye iran, iran gba dia, iran gha biẹlẹ, ọ a tie okhuo ni a ya ghẹ, ọ vbe fi owẹ ye owa. Rhunmwuda wa eva gba rre ogie ọkpa, a tie wẹ ọtẹn mwẹ nọ. U ma he do pay igho ẹre kan. Ikhuo ima ni bun vbe ẹvbo ebo, iran i mu ọnii mwẹ obọ, ọ ma mu igho yọ mwẹ ọhun, iran ya gbala mu vbe, iran ya fi owẹ ye owa. Ọ ya duẹn ne uwẹ ne ivie ne ivie, egbe uyinmwẹ tosi ni, ọ uyinmwẹ ne u ya ye gu ẹkpa vbe owa ọdọ rre. Rhunmwuda ọnii, asọn ua, ẹ ni, asua ne ọ sua igilẹ, ne ẹ na rhie ebe gue, ọ sua wẹ. Ọnii vbọ, I na ru ne u kie rre vbe uyinmwẹ tosi ni ivie. You understand? Ọ si ẹre ivie ne ivie. Uyinmwẹ ne ọ gbẹn iwẹn ni, ne u yin ni, in case okpia vbe na come across your way, okpia vbe na bu uwẹ a dee, ẹ i re uyinmwẹ tosi ni. Okpia ne uwẹ wẹ ọnii, de u ma rinmwian ya rinmwian. Okpia ne ọ ma guan emwi igho ọtẹko. Ẹ fi ghe uwẹ ne okpia ni, u ghẹ wẹ mu ẹre, ọ emwi ne ọ ru. Okpia ne ọ ma guan, ya rinmwian, rinmwian ẹgbẹ emwi ne u da ẹre, ne u a mu ọfurre vbe ẹdagbọn wẹ. Emwi okpia ni vbe ọ gu ẹre owa, vbe u ya ru emwi ni, wa rinmwian ne u a mu ọfurre, ọfurre a gun wẹ rrọọ. Ne ọ gieva, ivie, iran ya miẹn ọba na mẹ, a gha rrie ẹzẹ ne ima ya rẹn. Vbe a ru, a ke suẹn ru nana vbe ẹzẹ, a rhie orhue, orhue, a ka duẹ ne ọba na mẹ. Ọ ye orhue, orhue, a ka ye ne ọba na mẹ, a ya na erhunmwu ne ọba na mẹ. A gha ya na erhunmwu ne ọba na mẹ nẹ, a khian ru emwi hia ne iran ru. Wẹ ma ghi orhue, u ke mu ẹbọ, u wa tama ọba na mẹ ne ọ ya ku amẹ ku ofigbọ ye ọmwa ẹko, u ka ye orhue na erhunmwu ne ọba na mẹ nẹ. Wẹ ghi siẹn rre evba ni, u na viọ ẹyẹn, u na rhie ne ọba na mẹ. Uwẹ wẹ ne egbe a yan ọba na mẹ ra? U na ya sa amẹ ne ọ furre, amẹzẹ ne ọ furre, amẹzẹ isi ọfọ, ọ furre. Wẹ na wẹ ne amẹzẹ ne ọ do gha gbe ọfọ, ne ọ gha yọn, ne egbe gha yan ọba na mẹ, wẹ na gha ru ọnii, u na gha ghi yẹn nẹ, u ma he te uwẹ ne egbe uwẹ a yọn. Do ma rẹn nuẹn, uwẹ ne egbe uwẹ gha yọn, wẹ rẹn wẹ na ghi yẹn ya ru uwẹ, u rẹn vbene ọ balọ ẹre. U ye ya a ra wẹ ne u rẹn vbene ọ balọ ẹre. Wẹ i ru ọnii, wẹ na rhie nọmba na mẹ. U ma miẹn ghẹ, ọ wu ọmwa wẹ gbe ẹre, ọ wu ọmwa wẹ gbe ẹre, ọ wu ọmwa wẹ gbe ẹre, Ẹdo mwẹ. Ọ wu ọmwa wẹ gbe ẹre. Emwi na wẹ ne a ya wẹ ọkpa ọ, ọ na do iran ọse. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ gbe ẹre, Ẹdo mwẹ. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ gbe ẹre o. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ gbe ẹre ivie. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ gbe ẹre o. Idin ne ọ fian ọmwa, ọ wu ọmwa ya de idin o. Ugbe ne ọ fi igie ọmwa, ọ wu ọmwa. Ugbe fi egbe wẹ egbe ya de egbe ọ wu ọmwa. Ọ wu ọmwa wẹ gbe ẹre. Ọ wu ọmwa, ọ wẹ gbe ẹre. Ivie, ẹyẹn ne u zẹn nọmba na mẹ, u na ya ru egbe uẹ ọ. U gha ovbi ẹzẹn, iran gie ẹyẹn ya ye nọmba na mẹ. Evba ni, u na wẹ emwi ya beku. Caller, wa gu mwẹ gualọ, hello caller. Ọ bo wiẹ ghe program. Okay, Ibude, your sis wẹ caller from Germany, Ibude, wẹ bro, I te wa ghe program. I ma te nọ ma kọ, okay, why Ibude, you can continue. Okay, my brother, I want to hear Kaemi away, where the man take this advice, let us make it general. Ni ti ma ni khuo ya, ti ma ya hin. Yes. So that we mistake so ni a make, ọ ma mu igho yọ wọn. Ọ ma mu igho yọ wọn. Ti ma ni khuo okpia ne uwa vbe gba rre owa nẹ, u biẹlẹ nẹ nẹ, ọ da ayọn mu ne erha nẹ, ọ send igho gie erha nẹ, wẹ vbe send igho gie erha, ọ wẹ vbe send igho gie iye. Ọtẹn mwẹ ni khuo, ya emwi uwa ya, emwi uwa suẹn nẹ ẹghẹ ni. Rhunmwuda ẹghẹ ne ọ ya da ayọn mu gie erha, ẹghẹ ne ọ ya erha fi ancestors ọghẹ ya. Ọ na tie emwi ya fẹfẹ ne ọ gie uwa eva, ne emwi ya fẹfẹ a ma ne uwa eva. A wẹ do a ta nian wẹ ọ ma mu igho yọ wọn, eti ma ni khuo ima rẹn ivbi uwa ya fẹfẹ. Wa okpia ne ọ ma mu igho yọ wọn, a ma rẹn, ikọbọ da de kan erha obọ ne erha. Ọtẹn mwẹ, emwi uwa suẹn nẹ ẹghẹ ne I ya rinmwian uwa ya, eti ma ni khuo, ne uwa lahọ, mẹ ma dẹghe emwi ọkpa ne ọ rhie ne ọmwa, ọ mu emwi ya fẹfẹ rria. Rhunmwuda, ọ gha wa okpia ne u biẹ na rhie igho gie erha nẹ, erha ọ da ayọn ba nẹ nẹ, emwi uwa suẹn nẹ, ọ wẹ ne okhuo, uwu ya owa na, erha owa na, a i ma rẹn emwi ọkpa ni vbe rhie gie, u na vbe fi obọ ye ẹkpo, u na wẹ a, ye eni ọna ne u vbe ya ru emwi kpọ ya vbọ na, erriọ ọ vbe tie ancestors ọghẹ ya, ọ vbe ya le erhunmwu nuẹn. Ọtẹn mwẹ ni khuo hia rinmwian uwa ya fẹfẹ, emwi uwa suẹn nẹ ẹghẹ ni. Ẹdẹ ne a do wu iko, a do tie ẹgbẹ ya, ẹdẹrriọ emwi uwa suẹn, ne uwa ya la wowo. Ẹki a ma mu igho yọ wọn na, a ma marry mwẹ na, we are just boyfriend and girlfriend, or is a father to my child, or to this, to that. Ọnii Ẹdo ya ghẹ ẹre, eke ne Ẹdo na ghẹ ẹre, I tama ruẹ na. Irọ na gha rre igho na nẹ, iyọ na na rre igho na nẹ, emwi uwa suẹn nẹ, ọnii emwi ọnii rhie ba ẹtẹn lọ, wa tọ kpẹ wẹ sẹ. Sir, wẹ sẹ caller from Germany. Gọe, ivbi a ne emwi na ne ọ ta na, ẹ i na wẹ ne I gbe ẹre ma ikhuo ya. Okpia, wa wẹ gba skin nẹ, ọ na egha na ri ghẹ nẹ, iyuẹ na ri ghẹ nẹ. Wa eva gba rre wa biẹlẹ nẹ, ọ viọ ekpo agba mu evba gie erha vbe iyuẹ wẹ at the end of the year. Ẹrinmwi wa gbele vbe evba. A wẹ a ta ọ ma mu igho ye uwẹ, ẹ o, uwẹ vbe a be ku. Ọtẹn ima na na nẹ, caller from Germany ba. Ọnii the fact, ivie ne ivie. A ye ivie ru emwi oya, iran mu eva ne egbe na ru ivie ne ivie. Eni ni, u gha fi werriẹ nẹ, u ke do gha tie egbe ruẹ ivie ne ivie. Eni ni, ọ ma eke ne uwa wẹnẹ for now. Rhunmwuda wẹ a ye ivie ru emwi oya. Ọtẹn mwẹ ivie, wẹ ọ ghi obọ wẹ zagha owa wẹ. Uke wa miẹn okpia vbe fu uyinmwẹ werriẹ. Because ikpia, uke miẹn okpia ne ọ rhie wẹ ye owa, ọ wẹ iba. Ọ do a ta okhuo na ne ọ ya fi owẹ ye owa vbe ọgua okpia rrọọ. A re ne ọ vbe ru da mwẹ. Okpia iran ghe gina ruẹ ivie. U gha ghẹ enu usun ghe ne ọ ye ọkiẹkiẹ gba tata wẹ ye ulẹ, de u ma rẹn nuẹn, okpia ma rẹn, igba ọ ma wẹ nẹ. Eni ne ọ bu ghe ne ọ ye ọkiẹkiẹ gba tata wẹ ye ulẹ, ọghe odaro ghi ye kẹn, emwi ne ọ ru da okpia na, ọ gha wẹ da irẹn, ovbi ẹghẹ na ẹko kpa. Ọ mwẹ eni biẹ vbe owa nian, eni biẹ a vbe ghi bude nẹ, ovbi mwẹ, wa ho ne u mwẹ otọ mwa agbọn, wa si ivie ne ivie a re. Eni ya ghọ, because eni biẹ must gu ẹre. Ọ ma tama wẹ, ọni very compulsory. Okhuo na rre owa ọdọ ovbi mwẹ, wẹ na ya gbe ẹre, and iye must gu yọ. Iye ne ọ responsible without ovbi ẹre ne okpia, ovbi mwẹ wa ho ne u mwẹ otọ mwa agbọn kpa si okhuo na re. Because ẹko ẹ ma, ọ wa ta yan mwẹ. Ẹko ẹ ma, ọ wa ta yan mwẹ. Ivie, kierre, vbe emwi na na, uyinmwẹ tosi ne u ru na. And u gha ghe gbe ivie, u na ghe emwa ya ne u tie ọre okhuo ne u lele iran, iran ma ye ibude na ne ọ ma nuẹn. Lẹ ne emwa vberriọ. Ọ wẹ, show me your friend, then I will tell you who you are. I na gbinna ọgbaragbara iran wẹ emwi ya. Ọ sẹ ne ọ lele mwẹ iran ma ghi bude mẹ. And I ya de fi idin. Automatically, ọse ni ọ gbe mwẹ. Ọse ọmwa, ọ tama ọmwa wẹ ọ kọ ọmwa wia. Ọse ne uwẹ mwẹ na, iran ma ghi bude ne ọ ma nuẹn. Ikhuo ni ho ne u wu, iran gie wẹ vbe iyeke viẹ, ẹmwata I tama wẹ, iran gie wẹ vbe iyeke. Iran bọ wa kpe, iran kpe lele wẹ odaro iyeke, iran gha ta ẹmwẹ wẹ iran gie ghe ne ọ ru uwa na, ọghe uwa ọdọ ya ghọ, mẹ ma wẹ egbe na, ivie, ẹmwẹ. Ẹ i fi ima wẹ na. Iran na, iran gie ovbi iyeke. Abọ wa lele wẹ ivie, ma data iran wẹ iran gbinna nu. Ee! Igbinna, ekuoru. Igbinna ya kpọ ọmwa ye wọwọ. Ne ọ tọtọ ma ivie o, ọmwa dan nọ, ọ ma ghi bude si nuẹn ivie ne ivie. Ọ ya ghi ẹmwẹ wẹ ya la. Iran ya oghe ẹvbo ya rẹn ghe u ya fian owẹ ye uwa vbe ghẹ ni. Ena emwa esi da wẹ, emwa vbe ye ivie ne u kie vbe vbọ, fun imẹ wẹ werriẹ. A list ne u ye na, try ne u ya ro enegbe wẹ, u gha ro enegbe wẹ, u wẹ de agbọn wẹ live na, degbe agbọn ne uwẹ live na, tutu esa ne erha, u gha rhie ẹzẹ, u ya rhie orhu evbu mwẹ, u ya rinmwian ọba na mẹ, u wẹ ne ọ ya la ekue wẹ. U ma rẹn sẹ, ọ ya do ru emwi ne u ru ni, ne u na do rhie ẹyẹn giẹ, ne ọ ya bọ wẹ, u viọ orhue, viọ evbare ya ne unu re. Viọ emwi ya fẹ, viọ emwi ọgba, viọ emwi ma, viọ ọtọ, viọ emwi ya fẹ, viọ gie ọba na mẹ. Evbare ne u ru ghẹ ya, u ya ya rinmwian ọba na mẹ. U ya rinmwian, ne ọ ya bọ wẹ, ne egbe ghi yọn wẹ, ne egbe wẹ fun ghe. U ma ẹse ọ ya mu ẹyin do te owa orhu do ye giẹ na. Rhunmwuda ọgbe orhu ẹgbibi ne ọ ya la ekue wẹ, ukpo na ke fo, ivie ne ivie mianmian ya ruẹ, rhunmwuda ukpo ne ọ de ne u mẹ kẹn na miẹn oghọghọ agbọn. Ne u ya rinmwian, ọnii very important. Ọ vbe ne u vbe ru ivie ne ivie, u ke a va, wa ghi igho gie ọmwa vbe ukpukpu vbe every month, u ka dọlọ owa wẹ yi. Erha, a wẹ etẹn gha dọbo, ọ kpu iyuẹ fua vbe ẹghẹ ne ọ ya ghi okhuo ọvbehe. Uwẹ rhunmwuda ọnii, u ghi evbare gie erha, ukpokian agba u ghi evbare gie erha, ivie ọ ma gba. Wẹ ya plan wẹ every month I will be paying, putting money on one foundation when your own parents, u ma yi igho gie erha, no, ivie a wẹ. Mẹ, ẹfe yi first before any other person. I will first of all make myself okay. I ke dọmwa. If I'm not okay, vbe a ya help ọmwa hẹ? I ma ne, I ma dọlọ egbẹn mwẹ yi ya ru ne rre ẹvbo re. Ọnii emwi oja ni. U ka ru ne egbe ruẹ nẹ, a gha ru ẹdẹ owa ne u khian lẹghe, Osa gie emwi sunu da ruẹ vbe ẹdẹ nana, erha ọ khian bu. Emwi a sunu da, erha uwẹ na mudia ne uwẹ. Ọ ghi ba ẹre ọ, ke emwi ke ne gha ya wẹ ọmwa, u must make sure ghi evbare gie erha. Osa gu uwa ghe ọlọghọmwa banbanna, erha ni ọ ya sun lele wẹ. Ivbi ijuẹ ni ọ ya si mwẹ oseghe nuẹn. Ma ya ne ọ ghe social media na ni kpe wọwọ, iran si mwẹ oseghe nuẹn ivie ne ivie. Emwa ne ọ si mwẹ oseghe nuẹn, ẹ wa ni hin. Ọmwa ekẹn ne God Foundation mudia nuẹn, sẹ iran biẹ egbe, ẹ iran gie wẹ ne uwẹ ye, rhunmwuda ediọn ne Osa gie yi nuẹn tẹ ẹmwẹ ọkpa, rẹn ke ru ne anybody, rẹn ka dọlọ egbe irẹn yi ne rẹn ke a ru ladian. Ivie, rẹn ne egbe uẹ, ru ne egbe uẹ, ru ne egbe uẹ, ru ne erha, ru ne ọtiẹn, ijuẹ ne ọ ghẹ emwi ọ gha tutu ẹre. Wọn, wa tutu ẹre. Kemwikemwi ne u ya ru okpia, ọ ne u ya ru okpokpọ, ne iran ya bọ wẹ, ne u gha mu ofurre vbe ẹdẹ agbọn wẹ. Ne a miẹn ighẹ ma ya na, a vbe do gu uwẹ ghọghọ vbe ẹdẹ okiekie. A vbe do gu uwẹ ghọghọ, a do miẹn ighẹ a te viọ a biẹ, ma vbe a biẹ ọmọ na ru ivie ne ivie fi werriẹ nẹ. Ivie, I na ghi bude na, I na ghe nuẹn, I na ne u la, ne u kie rre vbọ, ne Osa ni vbe ya gu uwẹ rrọọ, oghọghọ ne ọ gu uwẹ rrọọ vbe ẹdẹ agbọn wẹ, ne u la vbe uwu ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ibude ye nuẹn ivie, ne a miẹn ighẹ ma ya na vbe do gha ghọghọ ivie, ọ nọ ma, ọ fi werriẹ nẹ. Ne u la ọ, ne u ka ru nene egbe uẹ ne u ke a wẹ nẹ ni foundation. E je ma kpe wẹ ye wọwọ ivie ne ivie. Okay? I advice wẹ nẹ. Na, ọtẹn mwẹ ghe Money Koko. Oh. Ọtẹn mwẹ ghe Money Koko. Isinmwa na nuẹn. I tale egbe mwẹ ma mwa o, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. I tale egbe mwẹ ma okpia, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. I tale egbe mwẹ ma se o, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. Na i do a tie mwẹ rhunmwuda o, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. I tale egbe mwẹ ma se o, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. I tale egbe ma mwa se mwẹ, fẹko ziengbe ọghomwẹ o. A gha talọ gbe, a ya tie emwi ne a gha ta. Monica, Monica Ambrose. A gha talọ gbe, a do te emwi ne iran gha ta. Monica Ambrose, u kue je ghe okhuo ne ọ ghe owa ọdọ hin. U ghe owa ọdọ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne u khian vbe video ne u kpe gu mwẹ, ẹ iran tama wẹ emwi ọkpa nii. Uwẹ ghe okhuo ne ọ ghe owa ọdọ hin Monica. I te wa ru ẹmwẹ wẹ kakabọ, asọsiẹn, asọ ovbi iye. But khin dobọ ọkpa, ibude ọkpa ghe nuẹn Monica. Wẹ ghe owa ọdọ wẹ ye. Vbene uwẹ ghe owa ọdọ, owa okpia, imẹ ghe owa okhuo, owa ọdọ, owa okhuo, vbene uwa ma gbe, a i vbe mwẹ okhuo. Monica, u ghi guan vbe video ọkpa ne u guan ga mwẹ. U ghi ekia mwẹ wẹ ọnii wẹ bẹghe. Wẹ ne ọ ghe owa ọdọ. Ẹyẹn na ghi bude na nuẹn Monica, okhuo ne ọ ghe owa ọdọ mwẹ emwi ne ọ ta ladian vbe unu. Wẹ iran kpe video ladian, u na kpe gu mwẹ, u ghi unu dẹghe kia mwẹ. U ghi gie emwa ne iran monitor mwẹ, wẹ kia mwẹ, u unu bẹghe, Monica. Wẹ kue je ghe owa ọdọ wẹ ye. U te rre owa ọzuọ, owa ọdọ u ye. U iran ẹtin do kpe mẹ vbe ghi ọnii ladian vbe uwu unu, emwi ighe video wẹ ighe. Emọ ne vbe Monica ta wẹ eki mẹ na ba sẹ dọ yọ ọnii bẹghe. Wẹ iran gu tian vbe ghi ọ Monica. Ọ ma ẹke. Because owa ọdọ wẹ ye, mẹ iran do tama uwẹ nian wẹ ọnii dẹghe kpekusi wẹ. I gha tama wẹ wẹ ọnii dẹghe aviẹn Monica, but ọdafẹn wẹ iran dey please nian. Your husband will be very, very wroth with me. Your husband will be wroth with me. Monica, rhunmwuda ọmwi na ni tama wẹ na, ne u la ọ. Wẹ te gu mwẹ guan emwi ọvbehe, everything ne uwa ta, I ta wẹ, u unu dẹghe kia mwẹ. U guan emwi ni khian, e ma miẹn ọma, but ọghe ne u na ru unu dẹghe cassava mwẹ ni, ẹo, owa ọdọ u ye. U khian te khian ru unu bẹghe ẹre, u wa gie emwa, u mu ladian picture do ya wẹ, u do ya wẹ. Wa iran gu dẹghe ẹre, ọ ma ẹke. Hello? Hello, yeah. Oyo, open your number. Open the number. So vbene u ya wẹ vbe program ni, ọ ma ẹke. U iran gie emwa monitor, u wa monitor ambassador, ẹo, ọ ma ẹke. Wẹ na monitor mẹ wu unu dẹghe emwi na mwẹ, ọ ma ẹke. Okay? Emwi nọ ẹke, owa ọdọ u ye. Ẹmwẹ ya, ẹmwẹ vbe ghe ọ ma ẹke, ọ ma ẹke, I ta ẹmwata ma, I correct wẹ. Emwa ni bu ẹte a ta anything mẹ i zẹ yọ, but ibude rhiere. Ibude, ẹ i rhiere. So, you understand? I gha ghi ibude nẹ, I gha ghi ibude nuẹn nẹ, I ghi ibude, I ghi nuẹn. You understand? Emwi dan. Uhiẹn ti khian, I ghi ibude nuẹn. Iran na, the last show ni a ru vbe na, iran rhie ibude ne uwa na. Monica, u guan siẹn nodẹ, I ghe emwi ne u ru nodẹ. U wa guan, ya ẹre ka bọ vbọ nii, u gele digest ẹmwẹ ya ne u ta nodẹ. Digest ẹse, u balance, balance of equation. Ọnii balance of equilibrium. That is, u guan ka bọ nodẹ, but ọnii ọkpa, ẹvbo ni bu uwẹ ọdẹ yi. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ iran a ladian vbe uwu ẹbun unu dẹghe emwi okpia vbe. Wa ya bẹghe, Jole vbe wẹ te dẹghẹ ma wẹ iran na ghu gha kpa nian. Wẹ te dẹghẹ ma ma ghu gha kpa nian. U ma dẹghẹ ẹghẹ evba nian ba vbọ. U gha kpa ma na bẹghe ẹre. So, ma miẹn gha wẹ ghe owa ọdọ, mẹ ghe owa okhuo. So, Kobe yan wẹ, if you touch me, I touch you. If you dey, u ghe owa okhuo ọdọ, mẹ ghe owa okhuo. Ẹmwẹ vbe ye, ne uwẹ ghe owa ọdọ, mẹ ghe owa okhuo, mẹ ghe owa okhuo. Gha dẹghẹ nẹ, and emwi ne a ghi dẹghe nẹ, a gha iran a dugbe baba fo. So my beautiful sister Monica, ọnii vbọ, ẹ na wẹ ne I gi bude nuẹn, wa tẹn mwẹ, wẹ te fire mwẹ in other aspect. Ẹ guan kan dan sa mu da ọwọ ọdọ wẹ ye. Iran do tẹn mwẹ suẹn mwẹ ne a ta. I wẹ ọnii dẹ, I gha ta, ma gba nian, okpia mẹ, iran is traditional man. Ọmwa ne a ta concerning egbe wẹ, ọmwa ne iran guan kan. I gha suẹn ne ọ ma gba, automatically, mẹ, I cross, I gberra bridge mwẹ, according to tradition. But uyi ọdafẹn wẹ ni, ọ ru wẹ egbe. Rhunmwuda uyi ọdọ ni ọ ru wẹ egbe. Sokpan ẹke ne a miẹn ighẹ ẹmwẹ ne a ta, a ru ẹmwẹ akpa ru unu ne a ya guan. One my sister, ne uwẹ ghi a tẹn mwẹ ni, ẹ na tama wẹ ne u la Monica, ne u change from that thought of reasoning. Ẹ na wẹ ne I advice wẹ, Monica, ibude mwẹ, I ye nuẹn na, ne u change. I advice wẹ nẹ Monica, ne u la ọtẹn mwẹ, that one, I na ya wẹ ya mu eso otọ nẹ, ya ghi bude ni nuẹn, as a beautiful sister, change, wa gu okpia guan, wa gu ima ni kpia guan, ẹ guan kan nọ, cassava ima, guan kan emwi ya fẹ, ẹ i re mẹ vbe ye, ya iran vbe gu wẹ guan nian, iran vbe kẹn ne a guan sẹ, ọ vbe kẹn ne iran guan sẹ, rhunmwuda ọwọ ọdọ ye. Ọ mwẹ kẹn ne iran guan sẹ, ọ mwẹ kẹn ne iran guan sẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹ na ghi bude ni nuẹn Monica, ne u kie rre vbe evba, wa guan ne ọ kan emwi ima ni kpia. Wẹ te fire, fire other aspect mwẹ, fire, but ẹ guan concerning kene trouser ye. Ẹo. Okay? That is for you, Monica. Now, generally, to the single mother must marry. Now, to all our sisters, avbe ọtẹn mwẹ ni khuo ya fẹ ni ru ẹvbo ebo. Ya ghi bude ne uwa, ne ọ rre owa ọdọ, ne ọ ya ghi egbe hin owa ọzuọ. Ya ghi bude ne uwa. Okhuo ne ọ i ghe owa ọdọ nẹ, u na gu okpia rrọọ nẹ, okpia ma mu igho ye uwẹ uhunmwu. U gha kan wẹ ọ ma mu igho ye uwẹ uhunmwu, dọ ni ya gbala mu oghẹ, owa ọzuọ u ye, uwu okhuo esi. Ẹ na do yi ibude ni khuo ya vbe ẹvbo ebo, wa vbe okpia rre owa ma mu igho ye, ọ ma mu igho ọdafẹn wẹ, ubiẹlẹ nẹ ọ ye igho gie gha vbe owa. Ukpo agbọn ọ ye igho gie gha, send igho gie iyuẹ. U na okhuo ne ọ te wu uyinmwẹ atunsin ni, kie rre vbọ. U gu okpia rre, ọ ma miẹn unu ya egbe ya gbala mu ya fi owẹ ye ua. Wa vbe okpia rre husband and wife wa ghi hin. Ọ ma miẹn ighẹ okpia ima eso rrọọ, a die ivbi iran ne ọ diọn ẹtin 27 years, iran ke ya mu igho ye okhuo ni ru. Okhuo ni ma ye gbala mu oghẹ. Okhuo ni ma ya gbala mu oghẹ. Okhuo vbe okpia na ya rre owa nẹ, ọ ghi wẹ ne ọ ghi igho gie ra ne ọ ta vbe iyẹn hin. Ọ ma ẹke ne u ya fi owẹ ye owa. Very, very bad. Okay. Thank you, Ese Aratisẹ Osazuwa. I thank you for your comment. Ese Aratisẹ Osazuwa. Wa tẹn ẹmwata, ẹmwata eso biẹ ẹgun, wa tẹn ẹmwata, ẹmwata eso biẹ ẹgun. So mẹ ghe emwi ne comment ta, I ta ẹmwẹ ne a ta, rhunmwuda ibude nọ. Mẹ ne ọ guan, mẹ a gu guan, mẹ a kpẹ ye video ge. Mẹ ne ọ ghi ibude nẹ, I ọ suẹn, mẹ ne ọ ghi ibude nọ, ibude mẹ ne ọ ta ladian emwi ni ru. Iran wẹ ne ọ kẹn vbe ọmwa muẹn, mẹ na ta ọmwa muẹn. Ibude do ye ladian everybody, rhunmwuda wẹ the last show for the year. Ne a ru na, ina. This is my last program for the year, and this last program for the year, ne a ghi ibude ne okpia, a ghi ibude ne okhuo. As my last program for the year, ẹ na wẹ a ghi ibude ne iran na. Iran wẹ a gu ọmọ ne ọ mwẹ gha nọ yo, de guan, ne ẹmwẹ ọ ya ru emwi. A na gu ọmọ ne ọ mwẹ gha nọ yo, a bọ ude. Ọmwa ne ẹmwẹ gha mwẹ ye, ọ ghi emwi ne ọ ya ru emwi ne egbe ẹre. You understand? Rhunmwuda ọna I na tama ẹvbo hia. Ne ẹvbo hia, ne ima ya kie rre vbe emwi dan, emwi tosi na yin. So, ne a miẹn ighẹ ẹ i emwi ne iran i ta, emwa a ru emwi, iran mianmian ighẹ ẹmwẹ ne a ru na, emwi ne a ru vbe ẹdẹ nẹ na, a khuẹ, ẹ ya kọ. So, wa wẹ show, ẹ ghe emwi ne commenter ta, a commenter is the problem. Wọ́n ta. Okpia vbe okhuo ne ọ ghi ghe owa ọkpa nẹ, ọdọ vbe amwẹ wa te gbe uwa, wa biẹlẹ nẹ. But iran i si owegbe ya fian owẹ ye owa. But iran i si owegbe ya gbala mu oghẹ. Okpia ghi owẹ ye owa, ọ ma mu igho ye owa, ọ ma ta wẹ ọdafẹn wẹ, ọdafẹn wẹ nọ. Ọ mu igho ye, ọ viọ emwi gie gha vbe iyuẹ, ọ ma pay the price. You understand? Please, our Nigerian women in Europe, please, I just plead, I na emwi wa ya fẹ, ne uwa la wowo, ne ima fi uyinmwẹ werriẹ, ne ima mwẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ ne ọ maa, uyinmwẹ ne ọ ginwẹn ne ima te mwẹ, ne ima change ẹre, uyinmwẹ ne ọ le ne ima te mwẹ, ne ima fi ya werriẹ. Ne a miẹn wẹ oghọghọ ne ọ gha gu ima ya rrọọ. So all the single mothers ne ọ maa, Osa deba vbe a ya. Wa ya fẹ emwi ne ọ maa, ọ dekun uwa. Single mother ma fi owẹ ye owa, emwi ne ọ maa ma wa ne ọ ye tota ye owa, okpia i gun ẹghọ, ọ na ye tota, ma rhunmwuda okpia i gun irẹn ne ya gbala mu oghẹ lele hia. Osa deba wẹ. Wa ne okhuo ne ọ ghe owa ọdọ ne ọ ye ya ghẹ kere vbọ. Wẹ ne okhuo ne ọdafẹn ọnrẹn vbe gie ọrun, okpia ye wẹ ye owa, ọ na wẹ ne u ye ya gbala mu oghẹ ghe kere vbọ. Ẹ ru, wẹ ne okpia ni ru egbe obọ. Wẹ ne ọ ya wẹ anything. Ọ wẹ ne uwẹ vbe a winna, ẹ ne uwa ya gbala mu oghẹ with how many kids? Emwi ne ọ kẹke. U na okpia na tama wẹ ne u ya gbala mu oghẹ with ọmọ ya ne u mwẹ, okpia ni ma ru ẹmwẹ wẹ. Okpia ni ma ru ẹmwẹ wẹ, my sister, a khuẹ okpia ni a sẹ wẹ a re. Okpia ni ọ gha sẹ wẹ a re. Okay? Ẹ na levba ni tama wẹ na. Ne u dọnọ na, ne uwa ni kpo mwẹ wan. Okpia ma wẹ ya, iran do ya winna, ọ ma love wẹ. Okpia ne ọ love wẹ, iran khian wẹ ne u ya ru egbe ya gbala mu oghẹ. Okay? Ọnii ya, I na do gu uwa guan. A to ikpia ya fẹ, ibude na vbe ne ima ni ikpia, ikpia ne ima la wowo fẹ, ne ima ru uyinmwẹ ne ọ maa, ne ima ye obọ khian okhuo yi ise, a rẹn ghẹ gba ni ikpo ima na fuẹn ẹn, ikhuo na ya, ma rẹn vbene iran zẹ egbe ba ne ikpo, a rhie okhuo ye owa egbe ba ne iran, iran kẹn ẹmwẹ ne ọ wegbe. Ẹhẹn, ne ima vbe la aro, ikpia vbe ibude na, ne ima vbe ye obọ, ma vbe ya dẹ avbe ikpo ima yi, ne avbe pampers iran, a na rẹn ghẹ ikhuo na, iran i yi ima, iran vbe ima, iran ọtẹn ima. Ma vbe a ye ibude ne ọ maa ne avbe ikhuo na, ibude ne ọ ghi iran fian werriẹ. Ma miẹn ekẹn ne avbe ọtẹn ima ni ikhuo na ru emwi ne ọ ma gba, ma advise iran wẹ ọ ma ẹke. ne iran ghi wẹ, rhunmwuda iran wẹ, ozan ni ọ gu ima ni ikpia ya rrọọ. U na ghe okpia Ẹdo khin, ne u lao, u na te a gie ọvbokhan wẹ ne ọ ya gbala mu ọghẹ ye igho guẹ, tama ọvbokhan wẹ ne I wẹ ne ẹ ghi yo, ẹ ghi gie ọe, ọre emwi ne ọ gban. Wa miẹn otẹn gie ọvbokhan wẹ ne ọ ya gbala mu ọghẹ, ọ ma ya ru ye, u ye evbare, wẹ ne ọvbokhan wẹ ẹ ghi yo, ẹ ghi gie ọvbokhan wẹ ne ọ ya gbala mu ọghẹ. U na okhuo ne ọ mwẹ ọdọ vbe owa, u na vbe a mwẹ ebo, ẹ i wẹ kierre vbọ. Wa ni bun wa gu okpia rrọọ, wa vbe ya mwẹ ebo, wa stop ẹre. Single mother ne ọ gualọ ọdọ, ne uyinmwẹ rẹn ma, u gha miẹn ọdọ, ọdọ ne ọ ma bu wẹ rre. And to okhuo ne ọ wẹ esin yẹyẹ, ne ọ ma mu egbe agbọn, ne ọ wu uyinmwẹ atosin, ne ọ kierre vbọ, ọ miẹn okhuo, ọ kierre vbọ. U ma na kierre vbọ, u miẹn ọdọ, kierre vbọ. Ọ na do ye evba ne ya tu uwa ya fuẹ. Okay. So because of that one, ẹ na do tama Bush Lion, Monica, Bush Lion, Prince Okpaika, Lovely Ikioya, Ivie ni Ivie, and Monica. Advice ne I ye ne uwa vbe ẹdẹ nẹ na, ọghe ẹbọ, ọghe irẹn, ibude, ẹ i ya rre, ẹ do ya gu uwa ya guan. Irẹn wa ya gha vbe la ẹkpẹti ruẹ, wa vbe ya fi ukpẹ kun mwẹ. But ne ọ ghi mwẹ ẹwaẹn vbe uwẹ ẹre, ọ gha rẹn ibude, ẹ i ye rre, ọ ghe ẹzọ, ibude, ẹ i ye ne uwa. Ne a gha ko, ne a gha gọlọ, ẹ i gualọ. A ma kun vbe ẹdẹ nẹ na, iku iran ghi a vbe. Ya bizu gbe ẹzọ, ne a gha mwẹ ọse, ne a gha ko, ne a gha kpa. Ne ima ya koko si ivbi ọkpa, ighi ne a ya gu ọba dọlọ ẹvbo yi, ẹ i ghi ne a ya rhia, ẹ i do si vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ siẹ, I na do ghi ibude na, ne uwa ya fẹ, I ma tiẹn ne okpia, I ma tiẹn ne okhuo, ibude, ẹ i ye ne uwa. From Bush Lion, Beaches Okpaika, Lovely Ikioya, Ivie ni Ivie, and Monica Ambrose. All was a good advice to you all. So ne uwa lao, ne uwa rhie ẹmwẹ ne I ta, ne uwa ghẹ ẹre, ne uwa rẹn ighẹ ọ ma vbọ, ne uwa viọ ẹre, ne uwa ya ru emwi esi, ne uwa vbe te vbe ma vbọ, ne uwa hẹ, ne uwa mu kua. But wẹ tobọ uwẹ ghẹ ẹre, ẹmwẹ ne I ta ne u rẹn ighẹ ọ ma, u viọ ẹre, u ya ru emwi. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ ma na rre school, Professor, ima te Professor Philip Campbell, Professor Philip Campbell said one thing. Philip Campbell ne ọ gha lecture ima, ma te kẹkẹ bu master, ọ gha tama ima Philip Campbell, ọ wẹ, any words or words being uttered by a man through by advice or by violent way, manner, keep those words in your mind. Keep it. At the middle of the night, meditate on each words that came out from that particular person. Look at the merit and the demerit of that word. Look one that will benefit you and take it and utilize it. The one that will not be useful to you, take it and throw away. Took it off. Ẹni tama uwa na. Ẹmwẹ ne I tama uwa, wa gha ghe ne ọ ma vbe uwẹ ẹre, ne ọ gha fia fi werriẹ ghe ẹdagbọn uwa, wa i ghi ẹmwẹ ni, wa i ya ru emwi. Ne uwa rẹn ighẹ iran fi mu a fi werriẹ ye ẹdagbọn wẹ, u ghi ẹmwẹ ni, u rọre, u mu fua. But irẹn kakabọ ẹse ghẹ ẹmwẹ ne I te na, ude ne I ya rre na, ne a fi werriẹ ne ọ gha gu uwa rrọọ, ne ọ gha gu imẹ rrọọ, ẹ i ya rre. Ne ọ gha gu ima ya fiẹ ne ọ ghe ẹvbo ebo, ne ọ gha gu ima rrọọ, ne ima gu ọba dọlọ Ẹdo yi. U ghe owa o, u ghe usin o, ne ima ya wẹ idọlọ ẹvbo ne a miẹn ighẹ ọ fun rre, ne ọ gu ima ye ọghọ, ne ima i ghi ya, ẹdẹ nẹ na, ọna ẹ i do ya mu usu ufomwẹ. Osa gu uwa ya fẹ aro. Ma ya fẹ ne ọ ghe mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ma gha ye ọkpa o, ọ ma ne ima, ma ma vbe ya o, ọ ma ne ima, kemwikemwi ne ima ye obọ yi, ọ gha ma ne ima. I gha vbe dia miẹn uwa ya fẹ vbe ukpo ne ọ dee. Wa gha vbe miẹn mwẹ, mẹ wu, a mu ẹwu ye ọmwa aro, wẹ wu ye ọmwa aro. Ibude ni I rhie ladian na, okpia i gbe mwẹ ba mwẹ ẹmwẹ ne unu mwẹ, okhuo i gbe mwẹ ba mwẹ ẹmwẹ ne unu mwẹ. Kẹmwikẹmwi ne I ye obọ yi, ọ gha ma mẹ. Odaro odaro mẹ ru re, odaro odaro iran ru re. Ologbe viẹ ẹsọn uwa viẹ, uwa iran biẹ, iran miẹn. Keke ne ẹmwẹ ghi ya ye, ọghe obọ okhuo, ọghe obọ okpia, ọ gha gualọ mwẹ miẹn. I gha ye ọmọ ma, I gha ye igho ma, I gha ye egbe erha mwẹ ma, rhunmwuda egbe erha mwẹ ọ ka vbe ẹfe. Ne ọ ma uẹnmwi ọ zẹ ẹtin, Osa gu mwẹ uẹnmwi, ne u gu mwẹ miẹn idobo, ne okpia gbe mwẹ ba mwẹ vbe unu mwẹ. Ena ya ọre ibude ne I do rhie ne uwa ya, ẹ na vbe na erhunmwu ne etuẹn mwẹ, I na vbe na erhunmwu ne okpia vbe okhuo ne ọ ghi ghẹ ẹkpẹti ue vbe ẹdẹ nẹ na. Wa ya ne ọ i vbe gha program mwẹ, agbọn gha ma uwa. Ukpo na, ẹ na i guan vbe ẹkpẹti ue ya give uwa advice, ukpo ne ọ dee wa iran i miẹn mwẹ vbọ. And uwa ya rhie obọ yọ gha dun odẹ ne uwa. Kemwikemwi ne uwa ghi gualọ, emwi hia ne uwa ma rẹn ẹtin ru vbe ukpo na, uwa gha dia ru ya ukpo na la. Idobo ne ọ kan ẹgbẹe ne obọ erha, ne ọ kan ẹgbẹe ne obọ iye, ne ọ kan obọ ọse, ne ọ kan obọ ọtiẹn, ne ọ kan obọ okpia dee, ẹ i sẹ ekin ne uwa ye. Wẹ na okpia okhuo ne u gu ru emwi ọdọ ọmwa mwẹ, ne ọ ghi mu idobo lele wẹ vbe asọn, ne ọ ghi mu idobo lele wẹ vbe avan, ẹdẹ na do re ya kua vbe edagbọn wẹ o, wẹ ne okpia ne ọ ghe mwẹ. I vbe na ne uwẹ ne okhuo, ke okhuo ke okhuo, okpia okpia ne u lovbiẹ ke, ne ọ ghi mu ọlọghọ ọmwa da wẹ, ne ọ ghi si idobo lele wẹ, ne a miẹn emwi ne u ye obọ ye ghi ma, u ma ghi miẹn odẹ si mwẹ, ẹdẹ ne a na mu ya kua vbe ẹtin Osa ne u da zẹ vbe egbe wẹ rre. I na vbe na ni okpia fẹ, presenter ya fẹ, ibude ne I ye ne uwa ya vbe ẹdẹ nẹ na. Wa ya fẹ ne ọ ya ru emwi, agbọn gha ma uwa. Wa ghi de igho hiẹ, wa ghi miẹn oku igbe, wa ghi miẹn oku uwu, wa ghi miẹn oku oghevbe, wa ghi miẹn oku ẹzọ, eni wa ye obọ yi, ọ gha ma ne uwa. Ne a vbe tu ogun ọba, ogun ọba gha ma nuẹn, ma na na fo nẹ, u ke do la program. Ogun ọba, wa ye ọkpa wọ ma nuẹn o, ma ya wọ vbe ma nuẹn o, kemwikemwi u ye obọ yi ọ gha ma nuẹn. A ghi gbe ọmọ o, a ghi gbe okhuo, kemwikemwi ne u ye obọ yi ọ gha ma nuẹn o. Na ne uwa ya fẹ, na vbe na ne Victor Austin, na vbe nene Austin ẹse, wa ya fẹ Frank Victor, I na vbe na ne vbe suẹn ẹghẹ ọtẹn mwẹ ne ọ vbe tie, baba ya kpa, agbọn a vbe ma wẹ. Te uwa ya fẹ, okpia ya kpa, te uwa ya fẹ, agbọn a ma wa ya. Ẹdẹ nẹ na, mẹ ne u ye Ẹdo ambassador of Benin culture, iyibude ne uwa nẹ, wa la ọghe Bush Lion, Bizọkpaika, Lovely Ikioya, Ivie ne Ivie and Monica, ibude ne I ye ne uwa ni, wa lu ẹre, wa gha lu ẹre, wa gha miẹn alaro odaro ne ọ rrọọ. Ẹ do gu uwa guan. Wa take care. See you next year. Ukpo ne ọ dee, iran vbe la program, iran miẹn uwa ya. A vbe mudia ukpo ne ọ dee with my topic. Sa deba wa ya fẹ, sa vbe deba ima. Ma ghi miẹn oku accident vbe egbe, ogun vbe egbe, ogun ghi gbe ima. Ma ghi rinmwian ẹzẹ, ma ghi rinmwian amẹ. Rhunmwuda ẹzẹ i mwẹ eghian. Ena ya do emwi uwa. Ugba ne Osa rhie mẹ ghe ọkpa ne I mu a dia agbọn ne ọkpa ẹwu mwẹ o. Ena ya ka vbe ẹtin Osa ne udazi, ọba tọkpẹ ẹre. Isẹ, a take care.